Nihin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biami kan Pathian hmasa bik min thangṭhat si ko seh. Nihin kan nu Bupi nih siangpahrang nu a sinak puai ca i rel ding a kan pemi Luke a ngan pakhat a hme 26 in 38 tiang. Elizabeth pumlawm loin a um. Thlaruknak ah Pathian nih vancungmi Gabriel cu Galilee ram khua pakhat Nazareth timi ah cun a thlah. Siangpahrang David hrinsor a simi pa Josef an timi he kan i ṭhi lai tiah bia aa kanmi nganu kha bia na va chim lai tiah a fial. Cu nganu cu a min ah Mary a si. Vancungmi kha an sin ahcun a ra i, Na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah a um i thluachuahnak tampi in an pe, tiah a ti. Vancungmi bia kha a theih tikah Mary cu a lau ngaingai i a bia kha a sullam zeidah a si hnga tiah a khuaruah a har. Vancungmi nih cun aa thawh i, Mary, na thinphan hlah, zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel an ngeih. Nau na puai lai i fa na hring lai i a min ah Jesuh na sa lai. Amah cu milian mingan a si lai i Cungnung Bik Pathian Fapa tiah ti a si lai. Amah a hringsortu Siangpahrang David bawiṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pe i Jakob tefa hna siangpahrang zungzal in a si lai. A pennak cu zeitikhmanh ah a dong lai lo, tiah a ti. Mary nih vancungmi cu a thawh i, Nganu thiang ka si ṭung zeitindah hihi cu a si kho lai, tiah a ti. Vancungmi nih cun a leh i, Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah a fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi fa cu Pathian fa tiah ti a si lai. Hi hleiah na rualchan Elizabeth kha a tar lei-ah fa a pawi i a cing ti i ra ti tawngmi kha atu hi a thlarunnak a si cang. Zeicahtiah Pathian nih a tuah kho lomi thil zeihmanh a um lo, tiah a ti. Mary nih a thawh i, Kei cu Bawipa salnu ka si ko. Na chim bangin ka cungah tling ko seh, tiah a ti i vancungmi nih an kaltak. Bawipa thawngṭha bia a si. Maw Khrih nangmah cungah thangṭhatnak um ko seh. Thawngṭha bia chung i tlanter ka duhmi Bawinu Mary cu kan biami a si lo, kan upami a si timi in thazaang la hna u sih. Nihin Okawni 22 cu kan nu Bupi nih Bawinu Mary siangpahrang nu a sinak pawi a kan tuahpiak. Bawinu Mary siangpahrang nu a sinak cu Pope Pius nih 1954 ah a hram a rak thawh. Bawinu Mary cu siangpahrang nu a sinak cu Johan nih biathlam a ṭialmi biathlam a ngan 12 a hme pakhat in pahnih chungin a si. Van ah khin khuaruahharnak pakhat a lang. Minu pakhat a lang i a ṭhuanmi cu nika a si. Thlapa kha a ke in a lam i a lu a rak fi 12 bawiluchin aa ching. Pathian nih Bawinu Mary a khungaze a pehnak cu Pathian nu a si caah a si. Nu Mary cu nihin zumtu hna nih kan biami a si lo, kan upami a si. Mary upatnak le thangṭhatnak Mary cu Pathian nu a si caah a si. Johan a ngan pakhat a hme pakhat in 14. Mary cu fapa nu a si. Matthai a ngan pakhat a hme 18 ding 24, Matthai a ngan pahnih a hme 11, Luke a ngan pakhat a hme 31. Mary cu Thiang Thlarau innchungnu a si. Luke a ngan pakhat a hme 35. Mary cu thongkawh Pathian an i tongnak a si. Mary cu nganu thiang a si. Isaiah a ngan pasarih a hme 14 ah nganu thiang nih fa a pawi lai i fa a hring lai. A min ah Immanuel sak a si lai. Luke a ngan pakhat a hme 27 ah nganu thiang a min cu Mary a si. Lamkaltu a ngan pahra a hme 14 in 15 chungah Peter nih a thiang lomi cu ka e lai lo a ti. Pathian nih a thiang a timi cu nangmah nih a thiang lo ah ruah hlah a ti. Bawinu Mary cu Pathian nih nganu thiang a timi a si caah nangmah nih a thiang lo ah ruat ti hlah. Pathian nih a thiang a timi cu a thiang ko. Nu Mary sinah thluachuahnak bia a chim hmasa bik cu vancungmi hna an si. Luke a ngan pakhat a hme 28 ah Thiang Thlarau in a khatmi Elizabeth nih aw thanpi in nangmah cu nu vialte lakah thluachuah binu na si a ti. Ka Bawipa nu a ti. Luke a ngan pakhat a hme 42, 43 chungah ka hmuh. Mary cu Pathian nu Fapa Jesuh a nu a si tiah a chimtertu cu Thiang Thlarau a si. Nihin mi cheukhat nih Bawinu Mary cu arti hawng he an tahchunh, vate bu he an tahchunh, a phunphun i zawngtainak bia an chim. Sihmanhsehlaw nangmah cu va chim hlah, mi dawtnak na cham kho lo zongah um ko seh, a lung fana cu va pe hlah. Siangpahrang bawinu Sina le siangpahrang bawinu cu vancung khua ah a um timi cu Biathlam a ngan 12 a hme pakhat in panga chungah hmuh khawh a si. Mary cu mi cheukhat hna caah cun a thlum a al kho lo. Chan donghnak ah zumtu hna cu siangpahrang bawinu a umnak vancung khua ah kan i tong dih lai. Vancung khua ah Mary na hmuh tikah na hmihmai a ṭha lai maw? Ṭhu deuh in ruat hna u sih. Bawinu Mary cu nihin zumtu hna nih kan biami a si lo, kan upami tu a si deuh. A ngaitu nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Kaa lawm.